itu naburut tradision di pesta ulang tahun Papitu Puluwalu Tauton. Jadi asa degan kita hasubutoma di baris Parjolo ulu manon tak kadang tubuhku pasti borong-borong ate kawan makabain ate jadi kami mau Parjolo pasaton di pasahaton apa pasal nami di pasahamu ate terus baru hatta jadi wah apa nah kan kita hula-hula shopping lupa taruhan jolo din gamba jotong Roma ikatu sulit jolo dua sak mana Roma ikatu jolo Abe jangan Tuh, tapahit ka soti. Ibu nya. Tapahit ka soti. Ngabe naningkat kita. Asa dibereng. Naburok kita. Kita akan naro. Takahula-hula na. Doa takapamparan na. Ngabe. Oke. Terus baru hatate. Jadi di hawanang burukku dok suri hanwa ka paparan na kalay botokku mau lihat man itu haka tinggan basana dohot pasu-pasuna takas tahilalak tarlumo bihamu sude na burukku dohot paparamu na buru di pesta pertanian syukuran ulang tahun dapat 70 tahun sadarion dilas ni rohani nampur sudah paparamu do hami dison ulang-ulang bahani nama mewakili akai botong dan tolui ngalau bisunit hani maka paramamu noeng sikani aka bapanami ada namboru 5 hamu namboruku namboru nami berpariban pelakolaman namboru nabangulu mahal telas rohanami dilewat Tuhani hangi pason dilewat gajang nyumur dilewat sakalas niroha hagabeon hamuraon kasangapon sikok kubere kami dui dalam upah tutuhami dui alani tama hita toktong madok mauliate dalam memuji-muji pasangan petuhatai asih maruhani Tuhani atong unang dialak pasu-pasunay lam ditapay may tujulan na rin Tuhan na baru selap tabang magandang numur diho badong kahipason badong las ni roha so nguni dia kapoparamu sulit akalay ko'y botokku sulit matahe kapoparamu tapulutulu kahopun makailas roha gabi akan anak nasya may sulit kapopun nila bay huti-hutakan na toras na ay nga gabi orang si bay huti-huton akan na marbiso akan na marsanga akan na mamora jadi berlanjut bay hadon na beruda jadi songonima so kami na hula-hulan yang torok sepiga luhani na buru akaparamamu alay hani madulong na mewakili na perpekap baru doon siya may na nate Laksa Jakarta doon siya Dirian Jaya siya Lampung Mataram ng buhay na roda mga buruda kami madulong sebagai perwakilan iba na baru nakpalabig at ang miluhanan namin dilas nero hatay dilas nero hanami roda kami sukulang Parjolo mga pasahatod deke si Munuludu deke tiyo deke sahat asimar hanito hatta tong di pesta ulak tahun muna pati 70 tahun lamarudurur madope akabasa-basa doho pasu-pasu leolon ni Tuhani Tuhan ang puru doho tusude akapaparamu
Tudio na matoktok Pangulo mo na buru. Doot sudeya ka poparamu tujulan narion. Paso-paso nito hatta. Saha man na buru. Akanauli na dinggan. Saha makapaso-paso. Nanilihon nito hatta tuho. Berhido umur na gadang. Doot sudeya ka basa-basa. Na pinasahan nito hatta tu poparamu. Bata-bata ba may tujulan narion na buru. Iba tangiyak Panginoon namin. Tutuhatay na buruda, toktonglo, bertangiyak kami dukubigihani, marulak tahu ko, ibeko pertangyangan. Boleh tema Tuhan, saya si marohano ng ngalak pasupasumi. Lasima tangyang namin na buruda, dari horos madihon na buru, tuhata mamasu-masu. Masoni man na buru, di ko mau patahata ni. Tuksono penuain, yolo mau na buruku. Usuk ko do lain, wala to na boru do, toma mudo patahapon nami ulos, siya kami akalayan, ido oma, jadi bayi matutu, yulak tahunan na boru, bison, oma ulos siya kami sili, kakahula-hula makaparama muda, malang natasokon dia penuaingon, bahwa ulos na hapal mo, sebuah dalas, rohamate, tujulan narion, ulos na gajang noon. Lapto gajang na mamuro na bulu. Ang kumuha sa 100 tahun na bulu. Ayaw ko, gulang ko pe. Akala marunong na gajang ngayon. Igijang isya bulu. Aram ka na igijang isa 100. Dahil asih maruhan Tuhan. Gajang umur mo, alay sehat-sehat to na bulu na. So kanima, ulos si Toro Rabu. Numatoro, paparami. Kuberek kami doi. Di undangan do nakik sulit sada takas di patuduhan naka laikon sulit paparamu lab tu taban na tujulan naron asiro han itu hata ipasok-pasok ada di matang yang nani jadi las maruham omma ulo si pasaton nami tuwo nasa litong niyo na paruluhod do ka at anunin na ikan tapasok-pasok ba baru biasa pasti borong-borong kolan hata pasok-pasok ba pa jadi setayo di hamo akalay namin tumubi ng borong dison madilopi soalan ng dinami upasa sa tua marawan namin to hamo asa yang bisa bertua may perlingkuman di dekat momo asima wan tuata to katik-kitik kinairon tak kasih dulu mata yang nabi do pangeran nami asa saluhun namamu iramoti tuhata dari bagasan lasteroa asal pada di musema pinati mahujul di to berita biar subihamu peparan layo to ketokon dumuli orang baru dibas masuk dua mata yang nabi jalan-jalan memang para salamuna para nadi dia bekrek kemarengan saluhuna di sini dia papotan pasaulia asal soru sah atau bater itu lebih tuhan tapi mereka kami lewat tangan kami asal takaslim mau mangolu jalan salhuna balak pon oras-oras jalan sah kalian oke jadi tahun ini masih kami upasahatan memang tu kalau tubuh nami kena tuan-tuan nami nasian borong-borong budul mana boru bulan mana boru jauh dengan namu ente asal oke
Tonggo manganul. Patah ma tu. Pasak mana? Mau natin na tanok tubi bata? Naboru dot hamu sa luhut na kalaiku dot ibodokku luhut nama dot akadinopan mo dison hani ina siang hula-hulam manabay hula-hulam na siltungta ima topara na puta datuluri na sumurung na adong di sibang bermon lapas tahaton silas ni rohanani tuho na baru di siala natakas marulang tahun ho 72 tahun di son huan hani dekke namok-mok dekke si mudu-mudu na baru mok-mok ma pakilalamu mudu-mudu rumaho dot akagelemu saluhut na jala tang namartus hani molo tukpi namarhuli laun ma na hinuli julano asa titin natin pa may bolang-bolang pangrami tusono po nuwain dekke na buho pasakani tuho di siya ulot sa dari na marlas nuha na marulang taong tituglan ko ba koras mahami na mga ngalayan koras mo ako na matalo utima naturu didok na tua-tua do itang go di paritang tangan tabba do akanauli di sa panagaman disonghuan hami nuan siyan hami paparan ni maputta da tulog ng sumurong do akka pariban mo na adong di sibarang-barangon ima ulos na gadyang asang giyat matutu tapos song na pinasita sikan rohata kobar tu jamitan yamatta ekorus nakaning ilo tutu uma martuau alani Tuhan Yesus nang maringat diau martua mau tutu na baru doh aka pinoparmu alani Tuhan Yesus nang maringan dihamu saluna jalo berkan bertikinon begak ari sedarion sudir marlas niroga dang holan situan nataropon sagaru akasetunani doh nakikiberkaya masurak-surak marlas niroha holan asin ruan itu hatta dilehop ho bacangi umuru dilehop pinoparmu akahi bason asa dono nami mana boru songon hasa saat nuluson asa bitang nyarumis matu bunga sumorok isotangi bunga-bunga tujuh lawan dia pinoparmu anak betong rilis bol betrok dengan mesin mensormatmu asa pamitak nakagabe natinang tabuan nang jaka dalam musaluna ada kalekon dotak ibotokon arnesi magabe takas jalan sekolahnya sa sulu satu batian kumasatang ulos stok raponna anggiat matutu manupa kana tariwata tulam itu torokna kapinoparmu tujulano
tiga. Gali macam horas dihita tulak. Koparan ni si Raja Sonang guru bere na adong di si borong-borong. Asa rapat marnata pakita di song mga dobi ulaw ni na buruta. Kuha ngara di kita di song. Boy lang tu gajang na murid na beruton tu taban na masuk di mana sudi di gaduh di Pinopar bema dia Mulai tema di Tuhatta marahi pasok kita di Bagasan Pikio di nama Dohoti di ulang tahun di Naburu na pitu bulu yang ditortor di Bagasan Pikio di haronami di Bagasan Pikio Naburu batu dihol las niroha nami do napar sidoho do hami las niroha di naung di basa-basa Tuhan tak jam nyumur di alami dalam nitami yang panghiduan nami sudi pinopar nyo puta si Raja Sonang buru bere na adong di si borong-borong sisa datangnya sada panghiduan do mangidu gut partangnya kalau panide bata kita baima di Naburu tu adi namani huton gajang nyumur turu di pikiran kapartusima siap tonga-tonga ni pinoparnya putra si Raja Sonang buru bere na adong di si borong-borongon dalam nitami yang nami Naburu patu kaum nami do ulos herbang dalam nitami yang di dalam panghiduan nami itu ribata herbang matok tangan ribata masu-masu Naburu tu aka ari namang yuton dilehon ma gajang nyumur tiurni pikiran tu aka ari namang yut asa dapat nang di panghiduan nami Naburu songon didok di situ tua asa dekini tau tuba dibayan idah lopan di permahan di martinani marbinegi martong amat tadi bata bisa lu panghiduanmu suak songni nang bisa lu pinoparmu toktong ma di pasu-pasu jala taktong di pasu-pasu Tuhan asa tabu-tabu niloku matabu ni gabirian bisa lu pinoparmu Naburu tuakari namang huton sahak magabe horas marsangat anggiat adok panai liat noekpe pajolok kamu tu so unapa dodo kamu senang lah ni bakal tinggi Raja Sonang saya kerana mai dah depan haran di Raja Sonang makdongannya Naburu nak motok kana tulang moba ido tapi serikat tiga kata Mamerik tutiki ala kebetulan munga udur aka jua kudisa sotung na baliliku pasani si Harian John ni nano asa sahat sulu ala boru sahat majubote ya kupas hatami ulos herbang matok tangan iribat ama masuk na boru sahat mahoras sahat gabian nang bisa luhuk pinoparmon butima amang permusik nami ala anak ismosir rohami dan apala idri na porlu kotsi ima asa dapo songoni hidup di situ tua denggat do korban di rumah di bawah siap tanuliat atau denggat do tidak masahaton anggiat lihat akan pasu-pasuan mari itu kotak dia petamang jo petamang ma kotsi ma ba saudara kami na buru namyo do kalai na ko tengah